Jadi setiap dapat ujian, maka munculkan Pulau Sakinah, pulau dengan penuh ketenangan. Yang kedua adalah mawaddah. Yang dimaksud dengan mawaddah dua. Satu karena materi, dua karena cinta. Tapi degaga tolerang melo ibottingi dengan modal cinta tanpa materi. Degaga tu to makkunrai kolerang melo ibottingi modal cinta tanpa uang panai, tanpa materi. Saya tanya kini Anisa, jawab Anisa, Anisa, butuhki pangali badda? Wih, lassi to paga Anisa. Saya siap mau gue lassi naro. Ekke apa bakki do Nisa ya. Degaga, butuh maneng. Iya ku makkunrai mabbadda wajar, cocok onrona memang. Jadi ku makkunrai mabbadda wajar, aja pattengi onrona memang. Makkunrai maggencung wajar onrona memang. Iyami tu nasala ku iya maggencung sibawa pappotoe. Tapi ku makkunrai maggencung wajar onrona memang. Makkunrai pake asane cilla wajar onrona memang. Tapi ngarrangi bua, aja mu tersinggung, aja mu tersinggung, kelo-kelomi. Nigi-nigi makkunrai liwa umpa'na gencunna lo bottingnge, de tu nulle micawai. Ikutanai makkada niga musibawang, kada eggekku. Kada aga pale mola ogong-ogong, ai de nanulle parappa. Nigi-nigi tosi makkunrai liwa cedde cilla'na, makkunrai masekke tu. Aja si musibici makkada iyana pale masekke ya bali bolaku. Tapi nigi-nigi makkunrai liwa umpa'na cilla'na fada bali pangnge, makkunrai pakkoja-koja tu. Basso lalo, basso nalli, somai lalo, somai nalli, durian lalo, durian nalli, buroncong lalo, buroncong nalli. Purani mattigarro ekke dua nakabbi mopi es tontongnge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ala ni'matil Islam, ala ni'matil iman, ala ni'matil hidayah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Jamaah yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan yang kami doakan pada hari ini, adinda atau anakta Agung dengan istri tercinta Anisa, mudah-mudahan mendapatkan keluarga sakinah, mawaddah, dan warahmah. Insya Allah, Bapak Ibu sekalian, kurang lebih 15 menit saya berikan nasihat untuk pengantinta. Tapi iyaro melo i manre, anre mokki nasaba onronna memang. Iyaro melo i maccarita, maccarita mokki nasaba onronna memang. Yang pertama, anrikku Agung, macca mokki bahasa Ogi di. Ya. Dalam pernikahan itu, anrikku Agung, pada tu ku melo ki lo mallopi lo ri tangngana tasi. Iyaro ku meki menre yase lopie kan iparessa jolo. Dettoga namogo iya lopie, dettoga nasobbo. Artinna, ipalisui lo ri niatta madeceng ri lalanna iya essoe kolerang. Saya menikah karena Allah, saya menikah karena menghidupkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ipalisu lo ri niat makanjata. Apapun yang engkau niatkan hari ini sesuatu yang baik, maka kelak kau dapatkan yang baik. Begitupun dengan Anisa. Iyaro yaseng to sogi anrikku Anisa, tanna to iyaro makkada mallangga-langga pi ulawangnge, mega pa oto, mattingka pi bolae. Iyaro ritalla sogi ko lino. Tapi ri wettunna mangolo Abu Bakar kepada Rasulullah, nakkadana Abu Bakar, karena pada saat itu, Bapak Ibu, turun emas dan perak pada saat itu. Sisikku-sikku tauwe, Pak, pasipulung ero emas dan perak. Sehingga makkutana Abu Bakar, "Ya Rasulullah, apakah harta yang paling berharga itu emas atau perak?" Iyanaga harta yang paling berharga, emas atau perak? Sehingga najawab Nabitta makkeda, harta yang paling berharga itu yang pertama anrikku An-Nisa, qalban syakiran, hatita yang bersyukur kepada Allah. Artinna, besok-besok cedde togia, mega togia, biccu togia, maloppo togia, napoleang lakketta lisu pole ri jama-jamanna, maka terima dengan qalban syakiran, hatita yang selalu bersyukur kepada Allah. Iyatu yasengnge makkunrai yarega bene An-Nisa, macca mappaddapi, macca mappagganna. Itulah yang dimaksud dengan qalban syakiran, hati yang bersyukur kepada Allah. Untuk anrikku Agung, untuk mengukur anrikku Agung, makkada wanita yang kau dapatkan di Lerang ini adalah wanita soleha. Tidak ada laki-laki tidak mau istri yang didapatkan istri yang soleha. Semua kita mau. Namo pekko mammaling-malinna oroanewe, tatta iyaro tuli mana harapkan makkunrai makanja. Tapi untuk mengukur bahwasanya hari ini di Lerang kau dapatkan wanita soleha, salah satu ukurannya anrikku Agung, kalau kau pandang wajahna dan hatimu senang, itu ciri-ciri wanita soleha. De kuparentaki Agung, coba gare tangnge benemu jolo. Maga mo musedding Agung? Marau kidona. Nisa, tangnge gare ko lakkemu Nisa. To gare, tangnge gare lakke. Maga mo? Oh ya. Napakapajjai matanna Nisa. Ini yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah ciri-ciri. Ibadah yang paling terpanjang, Bapak Ibu sekalian, adalah pernikahan anrikku. Purata massempajang loro matu ko masigi, selesaini sempajang. Itaja si assarae. Tapi ibadah yang paling terpanjang itu adalah pernikahan. Maka ini yang pertama, qalban syakiran, hati yang bersyukur kepada Allah. Yang kedua, setelah itu makanjani kappalana. Loloni kappalae. Tapi de namabela kappalae jokka, yakku de gaga bahan bakarna. Aga bahan bakarna dalam rumah tanggata? Akhlakul karimah, akhlak yang baik. Iyamitu namagarattaki nita tolerangnge Agung, tania persoalan tappata. Apa iyatu persoalan tappa, Pak Bu, ada masa nonaktifnya. Ibu-ibu 17 tahun umurnya dulu, namo daga napake lolo to. Tapi ku 80 taung umurue, Bu, namo daga mupake maggalumba to. Aja tamacai, dan itu fakta menyatakan. Artinna, yaku garatta tame tandalkan, cakkalupaki. Tapi aga pale nasa Nabitta? Khairun nas ahsanu khuluqan. Sikanja-kanja tu rupa tau anrikku, nasaba ampe kedona lao ri fadanna rupa tau. Kanja'pa yangkalinga ku makkeda matu tolerangnge. Niga iyaro? Kada lakkenna Nisa. We, garatta patappana, sigarattaka sifa'na. Itu yang diinginkan, Bapak Ibu sekalian. Tapi saya yakin, Pak, degaga to sarempu maja sipa, makaja maneng sipa'na. Cocok? Engka toi tamattili-tili munri. Ini yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu adalah akhlakul karimah, akhlak yang baik. Kalau kemarin Agung dua mopa tomatoammu, ko sarempu dua mopa. Tapi hari ini tadi penghulu para saksi mengatakan sah, berarti tattambani dua tomatoammu, dua ko sarempo, dua ko lerang. Pappada-pada lalu kasi pappujing. Aja me pada to laingnge anrikku Agung, purana ipabbene nallupaini tomatoanna. Aja makkada maladda ipoji matuatta, tomatoatta sendiri icacca, ibagi duai. O anrikku Annisa, sukkuruki maraja anrikku, nasaba ri lalanna iya essoe engka mopi bapa, engka mopi mama, saksikanki duduk di pelaminang. Magani iyaro tauwe saliweng anrikku Annisa, purani mappattuada tauwe de napaja massi nyawana. Magi na de napaja massi nyawana lettu'na tudakko palaminangnge? Karena kedua orang tuanya tidak disaksikan lagi. Tapi wahai anrikku Annisa, hari ini engkau duduk di pelaminang, engkau duduk di dekat suamimu, de gaga patudakki lettu iya essoe, kecuali perjuangan seorang bapak dan ibuta. Tapi anrikku Agung, andaikan bapaknya Nisa bisa bicara hari ini, maka makkeda bapakna Nisa, "Wahai anakku Agung, hari ini engkau telah sah menjadi suami dari anakku. Artinya tanggung jawabku telah berada kepada tanggung jawabmu, Agung." Tapi ciddi parellonna bapakna Nisa Agung, "Oh anakku Agung, aja lalo kasi mucallai ana makkunraikku, aja lalo kasi mukada-kada ana makkunraikku, aja lalo mujillo-jillo ana makkunraikku, aja lalo sakkarupa mupodangi kasi ana makkunraikku." Ingat anrikku Agung, tidak ada seorang bapak yang rela ditinggalkan oleh anak perempuan, anak gadisnya. Tapi hari ini bapaknya Agung tahu bahwasanya telah pindah tanggung jawabnya kepada Agung, pengganti dari bapaknya. Maka jagalah baik-baik. Yaku me mubawa menre bulu, bawai menre bulu. Yaku me mubawa lo tangngana tasie, bawai. Tapi ciddi parellonna dua pajajanna, aja lalo kasi mupaddiri anak makkunraina dibelakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau engkau sakiti, Bapak Ibu sekalian, kalau engkau sakiti istrimu, sama halnya engkau menyakiti ibunya di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka cintailah istrita seperti kau cinta ibumu disarempo di belakang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsan. Di antara kita, Bapak Ibu, banyak yang lupa. Ada di antara kita sujud pussu linrona, sujud pussi linrona, sappa suruga, tapi nallupai suruga mallinona, iyanaritu dua pajajianna. Namoni dua bulu mumpancaji ulawang, nappa mualeng dua pajajiammu, de'pa nasebanding, Bapak Ibu sekalian. Murengnge indo'mu menre tana Makka anrikku Anisa, maddara lakka'mu, sape lakka'mu, tapi de'pa nasebanding tokka-tokka ajemu wattummu kasi natampu indo'mu. Maka akhlakul karimah ini yang kedua. Setelah itu, Bapak Ibu sekalian, jokkani kappala'e, afa engkana bahan bakarna. Kemana kapalnya Agung dan Anisa? De' namabela si kappala'na kalau tidak ada peta dan kompasnya. Apa peta dan kompasnya dalam pernikahan ta anrikku? Al-Quran dan Sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi, setiap dapat masalah, buka Al-Quran. Tidak ada tempat amman yujibul mudtarra idza da'ahu wa yaksifus su'a. Tidak ada tempat ta meminta, Agung, kecuali hanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi dua, Al-Quran dan Sunnah Rasulullah. Jadi, ya matu ku mabbanniki kolerang, pitang memang culemu yolona matuammu. Pokona ku me massempajang benemu, Agung, mappari-pari ko lo majjenne, tapi ko mancaji imang. Tapi saya mohon maaf, Agung, mohon maaf. Wabil khusus Anisa, mohon maaf. Aja me pada tolengnya, pangkato tu Pak Matua, tappa nasuro bami manittu baruna mancaji imang, de nangka-nangkalingi mangaji. Aja pa, aja tapakasiri manittutta. Yakku de nangka tangkali mangaji, aja lao tappa me tasuro mancaji imang. Ada juga, ada kejadian itu, saya pernah sampaikan di Abbanuang pa waktu nasa pernikahan juga. Tappa isuro mancaji imang, napala Al-Fatihah, yang jadi masalah pengupuna. Saya alumni pesantren Patobong, Pak, 6 tahun. Yakku isuro ka mancaji imang ku pesantrengnge, na kuliah me kuala, karena itu lebih banyak dibaca di saat maghrib. Yakku kuliah me yala, le darasa-darasa jolo, nappa yala penguppu. Apa bahaya tu yaro kuliah, Agung, bahaya. Biasa de na melattu yaro, Agung, biasa de na melattu. Engkana kejadian, Agung, botting paru kuliah nala de na melattu, mapputara mattarru. Wala antum abiduna ma a'bud, wala ana abidun ma abadtum, wala antum abiduna ma a'bud, wala ana abidun. De na melattu. Nallupai cappana. Makere-kere matuanna, matuanna sambung nagarra manittu baruna. Lakum! Tasselang manittu barue, lesse ayae. Lakum dinukum waladdallin. Tapi yakku to sarempu de gaga kuaro. Agung di, insyaallah. Yakku nakutanaiko benemu, Agung, iyaro kan lima sempajang, kira-kira iye lima sempajang tegaki sanggup mancaji imang? Apodangi benemu, Agung, dua, assara sibalorong. Yakku assara sibalorong, Agung, iyamiro modala'na Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Ini dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah itu, Bapak Ibu, kita persingkat, jokkani kappala'e. Karena kan ada mi peta kompasnya, Al-Quran dan Sunnah Rasulullah. Jokkani kappala'e. Ternyata ada tiga pulau yang dipergiwi Agung sama Nisa. "Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah." Pulau yang pertama yang dipergiwi dalam pernikahan adalah Pulau Sakinah. Yang dimaksud dengan sakinah, pulau dengan penuh ketenangan. Makkeda tomatoatta Agung, "De'gaga salo, de'gaga lekokanna, de'gaga bulu, de'gaga attuppuanna." Tidak ada pernikahan rumah tangga tidak ada masalahnya. De'gaga salo, de'gaga lekokanna, pa iya ko engka salo, de'gaga lekokanna, pangempang itu. Mesti ada. Jadi setiap dapat ujian, maka munculkan Pulau Sakinah, pulau dengan penuh ketenangan. Yang kedua adalah mawaddah. Yang dimaksud dengan mawaddah dua. Satu karena materi, dua karena cinta. Tapi de'gaga tolerang melo ibottingi dengan modal cinta tanpa materi. De'gaga tu to makkunrai ko lerang melo ibottingi modal cinta tanpa uang panai, tanpa materi. Saya tanya kini Anisa, jawab Anisa, Anisa, butuhki pangelli badda? Weh, lassi to paga Anisa. Saya siap mau gue lassi naro. Ekke apa bakki do Nisa ya. De'gaga, butuh maneng. Iya ku makkunrai mabbadda wajar, cocok onrona memang. Jadi ku makkunrai mabbadda wajar, aja pattengi onrona memang. Makkunrai maggencung wajar onrona memang. Iyami tu nasala ku iya maggencung sibawa pappotoe. Tapi ku makkunrai maggencung wajar onrona memang. Makkunrai pake asane cilla wajar onrona memang. Tapi ngarrangi bua, aja mu tersinggung, aja mu tersinggung, kelo-kelomi. Nigi-nigi megi makkunrai liwa umpa'na gencunna lo bottingnge, de tu nulle mi cawai. Ikutanai makkada niga musibawang kada eggekku. Kada aga pale mola ogong-ogong, ai de nanulle parappa. Nigi-nigi tosi makkunrai liwa cedde cilla'na, makkunrai masekke tu. Aja si musibici makkada iyana pale masekke ya bali bolaku. Tapi nigi-nigi makkunrai liwa umpa'na cilla'na pada bali pangnge, makkunrai pakkoja-koja tu. Basso lalo, basso nalli, somai lalo, somai nalli, durian lalo, durian nalli, buroncong lalo, buroncong nalli. Purani mattigarro ekke dua nakabbi mopi es tontongnge. Jadi Anisa, mohon maaf Anisa nah. Dengarkan baik-baik Anisa, cukup hari ini makkoro umpa'na baddamu nah. Aja lalo na sosso ko tu Anisa, tadda ufaika. Namo 20 juta gajinna Agung, cau to Agung. Jadi cukup hari ini. Jadi kalau perempuan itu butuh materi. Makanya itu saya selalu sampaikan, perempuan itu diibaratkan Bapak Ibu sekalian seperti uang kertas. Coba gare kita lihat uang kertas, Bu. Kalau kita ambil uang 100 ribu, balik gare itu uang 100 ribu. Ada tuh gambar perempuan menari di situ. Uang 50 ribu, balik gare. Ada gambar perempuan menari di situ. Satu ji uang kertas, tidak ada gambar perempuannya menari, uang 1000. Tabale gare, makkunrai bawa bangku. Samanna menre bangku ku sisabbu mualengi balanca. Artinya Bapak Ibu sekalian, mawadda kalau kita cinta harus ditunjang dengan materi. Engka ga pale makkunrai, Pak, engka ga pale oroane, Pak, oroane mesti butuh pangelli baju, makkunrai butuh pangelli baju. Tapi survei membuktikan hari ini, tolong dijawab ibu-ibu, bapak-bapak. Kira-kira mulai hari ini kalau kita survei, coba dijawab, tega kaminang mega bajunna ko bolae, bapak-bapak e atau ibu-ibu e? Oh, ibu-ibu e. Laoki mappattua dayale baju andalangnge, Bu. Lao toi lakketta nale jas andalanna. Laoki mappacci yala si baju andalatta, Bu. Lao si lakketta mappacci ya mofa jasna. Laoki mangngantara botting yala si baju andalatta, Bu. Yafo lakketta kasi nala si jas andalanna ya mofa. Ini Bapak Ibu sekalian. Jadi itulah yang dimaksud dengan materi. Yang paling terakhir adalah warahmah, saling membagi kasih sayang antara suami dengan istri. Wahai adindaku Anisa, jangan pernah keluar dari mulutta nanti kusassa aleku, kusassa aleku. Begitupun dengan Agung. Jangan pernah muncul mengatakan kusassa aleku. Agung, engkau tadi mengatakan saya terima nikahnya Anisa, dalam artian setelah engkau tadi mengatakan saya terima, artinya kanja'na Nisa, ja'na Nisa mesti mutarima manang. Jadi artinya tidak ada kata penyesalan. Inilah yang dimaksud warahmah, saling membagi kasih sayang antara suami dengan istri. Wahai anrikku Anisa, saya ceritakan ki satu kisah. Ada sahabat Nabi keluar berperang, tapi dia pesan kepada istrinya, "Istriku, jangan kasih masuk laki-laki siapapun dalam rumah, jangan kasih masuk." Dan setelah itu pergilah berperang. Datanglah Fatimah dengan anaknya, kan dua anaknya, Hasan Husain. Yang nabawa Hasan, nabilang itu istrinya sahabat, "Silakan masuk Fatimah, tapi anakmu tidak boleh masuk." Nabilang Fatimah, "Kenapa?" "Suamiku mengatakan siapapun laki-laki tidak boleh masuk. Tapi ini cucu Rasulullah, namo appona Nabitta. Saya berpegang teguh tanggung jawab kepada suamiku." Makkeda, "Yakku me mupatamai anakmu, bajapi. Engkapi matu lisu lakkekku dan saya kasih izin." Setelah pulang suaminya, natanya, "Pak, besok itu Hasan mau masuk rumah." Nabilang, "Izinkan masuk." Besoknya datang, bukan Hasan nabawa Fatimah, Husain nabawa. Dan setelah masuk Fatimah, Husain dilarang masuk. "Kenapa kau larang? Bukankah kau izinkan kepada suamimu?" "Yang saya izinkan itu Hasan, bukan Husain," Bapak Ibu sekalian. Begitu dia jaga kehormatannya sebagai istri dan sebagai perempuan. Maka wahai anrikku Anisa, meloki mangarisang, podangi lakketta. Aga me mutamai, mesti tapodangi lakketta. Sebelum saya tutup dengan doa, makkutanaka jolo Agung, ada mi panggilan kasih sayangta? Engkana? Kido-kido bani cedde. Engkana, ya. Engkana, ya. Ajana namuganggu ero, ajana tisseng kada aga. Ye. Aggora topi matu kolerang. Ya. Serahkan, Bu, mohon maaf. Ada juga nenek-nenek itu 85 tahun mi, Pak, mojo seperti anak muda, silakan, tidak ada masalah. Semakin tua, semakin mammase-mase. Melo to seperti anak muda, napolobbi lakkenna, "Ayang." Makkeda nenek-nenek, "Iye, Beb." Lari maneng appona tama kamar tellua. Lempu pa ya mite nenek. Jadi Agung, Anisa, de kupagguruki na, mapparingngarang ma. Yakku pura mupalennakang nanre lakketta Anisa, mohon maaf. Aja lalo mubbiasanna na. Aja lalo mugora, "Oh Agung, loko manre." Makalallettu ku makkeda Agung, "Jolo Nisa." Tapi panggil moki ayang, moki beb, silakan. Tapi ko idi ko kampung-kampungi aja nana ayang. Pasala pagasi matue nasaki nobbi manu. Kada makkurang ajar to ya rube lakke muturi nobbi ko manu. Maka mudah-mudahan kedua mempelai Bapak Ibu sekalian mendapatkan keluarga sakinah mawaddah dan warahmah, dan insya Allah akan melahirkan anak yang soleh dan solehah. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan doa ta pada hari ini dapat dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih keluarga besar dari mempelai perempuan yang telah mengundang kami sehingga kami dapat memberikan nasihat pada hari ini. Saya mohon maaf, Pak, saya tidak bermaksud nanti tidak menghargai makanan yang kita suguhkan, tapi kupurai loro, Pak, engka mopa caramaku, jadi setelah ini, wae pute mi tu kinung, nakujokka lao Bapak Ibu sekalian. Tapi ko engka beppa rekko mi mulalluanga, alami mai. De to ku millau, tapi ko engka alhamdulillah. Ya ku degaga usahakan cedde bela. Tapi selamat tama ka banua, Pak, telu yang ke lalluanga. De kusseng matu-matu ye tika. Ada pula. Mari kita berdoa Bapak Ibu sekalian. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Anrikku Agu dan Anisa, doaku ini saya bahasa Bugiskan, bahasa Indonesiakan, supaya kita sama-sama paham. Keberkahan suratul Fatihah, ya Allah, kami peruntukkan kepada anrikku Agu dan Anisa. Mudah-mudahan kelak nanti mendapatkan keluarga sakinah mawaddah warahmah. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Eh, Puakku marajae, jadikanlah pernikahan anak kami Anritta Agung dan Anisa seperti cintanya Rasulullah dengan Khadijah, seperti cintanya Ali bin Abi Thalib dengan Fatimah. Ya Allah, ya Tuhan kami, rezekikanlah anak yang soleh dan soleha, rezekikanlah anak yang soleh dan soleha. Allahumma ghfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayani shighara. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami, ya Allah. Dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Sayangilah mereka, ya Allah, sebagaimana mereka telah menyayangi kami sewaktu kecil. Oh, anrikku Annisa, tangkalinge madeceng-deceng anrikku. Iyatu sebelah kiri tattu dari talla indo ta, iyanatu indo ta anrikku Annisa. Ri wettu tana jajiang kasi tabbollo-bollo itu darana, liwa tu peddi'na kasi ammata Annisa, liwa peddi'na kasi ammata Annisa. Oh, anrikku Annisa, baja sangadie ku matoani kasi ammata. Aja lalo mugarra-garrai anrikku, aja lalo mujillo-jilloi kasi ulunna, aja lalo nasakkarupa kasi mupodangngi ammata Annisa. Oh, anrikku Annisa, engka to bapata tudang ri lalenna iya essoe, de'gaga kasi pakkulleanna bapata mappammulamu biccu Annisa lettu'mu maloppo. Iyana bapata maddara-dara kasi ajena, maddara-dara kasi limanna, mappalla-palla yawana matahari anrikku Annisa. Sapparakki dalle hallala, sapparakki dalle hallala, nangka tamo pattuo lattu makkukoe. Oh, anrikku Agung, baja sangadie kusogini sibawa beneta, aja lalo muallufai duae pajajiatta. Oh, anrikku Agung, yaku tomatoa tu yala sara anrikku Agung, pole lau, pole lau kasi cau tu tomatoatta. Siddi mani tu itajakku tomatoa yala sara amatenganna mani kasi. Tapi oh, anrikku Agung, wettutta mappammula biccu dua tu illo doanganna tomatoatta. Aga nafuada, palampeki sungana anakku Fuang, nammita kasi deceng. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayani shighara. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami, ya Allah. Dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Sayangilah mereka, ya Allah, sebagaimana mereka telah menyayangi kami sewaktu kecil. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Sebelum saya tutup, Bapak Ibu sekalian, silakan anrikku Agung berdiri, peluk mertuata, Anisa peluk ibunya, baru baku tukar nanti. Silakan Agung, ya. Anisa juga berdiri, peluk ibu. Oh ya, bisa juga. Ya, duduk ki pale, Pak, di sini. Ya. Ya, silakan Agung. Ya, duduk. Ya, bersama nah. Ya, Bapak, hari ini Agung hadir di depanta sebagai anakta sendiri. Jadi baja sangadie ku cakkalupe Agung, taparingerreng kasi lo deceng. Ya, silakan cium tangan. Minta restu nah. Ya. Ya. Ya, peluk juga mertuata, Agung. Peluk Bapak, peluk. Peluk. Ya, peluk. Ya, silakan. Ya, Masya Allah. Ya. Ya, silakan tukar. Ya. Silakan peluk bapaknya, Nisa. Minta restu ya. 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 Ya, ikuti perintahnya pappotoe. Pa degaga tu perintah presiden kecuali pappotoe. Bapak Ibu sekalian, mudah-mudahan pertemuan kita pada hari ini dirahmati dan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan insya Allah Agung dan Anisa melahirkan anak yang soleh dan soleha. Apa ku mejite Agung, alhamdulillah, paranaka Pakistan. Ya. Mudah-mudahan melahirkan anak yang soleh dan soleha. Bapak Ibu sekalian, saya kira seperti itu. Mari kita menutup. Minallahi musta'an wal tiklan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.